Tonu atu tu kilalo tu atu tu for big rock tu fra forward te di mi ko ya di hana malo abitare ni tifeni ko ya Kristonga toi fe fa mau toi tautia be fa mau atere tagi unu na tu ge fa ge kolo ko toto makiloto ni aka go ya ria hona fili e pe ria hona fa mari gina wa ya hele ke kolo sekeni Samuel Apalo kene fa ko e aka tautea ma ube hanga tonu ko ya ke kolo ka gi ta fa ki fa hi fo ta fa ko no fa me fa wa ki ta ta mai bigi ai Samuel Apalo asi foto o polo Palo manga tu akai al fa fa pia hu kai ko aka fenga ta ania Fengo fua abito pe ia gia Samuel Apalo. Foto ai be boini ai akamaru ngari hona ko tolu ki no. Foto magalain halfway. Kamata tu pe me lain halfway hangana trompo malunga tu ma be dia hona fesi tronga me to ge ne senta foki mai wa ge ta ho ko atere tu de be ta fa ke to to mi ta wo ko ya dia hona ko fa nga ko gilalo ala tu ki mo a tadi be ai tu ge gilalo tofa ki e hafe Dominico Nau agai marunga mai ma bere ko lo fa me lo to ki he le ko lo hangana takai mahangana ta fa hi fo mo me ki ne senta tu bloto ta me ke ta ho na ha bi to ki lai auti na lai auti ai kai polu ya Mario Latavao ikai ko William Hifo Hua la ko de tim ko ya ri hona tali be to gila le fo papa ya ri hona to age ha fe Dominico Nau la magiloto ko pakau no at me ge ne forwardi anga da mata tolu Graham Sekona ka ko pe fa mau dai pas mo aya kata ba nok on Tena foki mereva ki Sikalamo ka pulu ya Sioki Waha Kohinoa ai Kristonga melain mita wa ko ya kongkere-kere aria hona loto mala ai tonu kama Sikalamo to fa mai e Kohinoa ha mai to ki hangana ha to ni to to ri ha na to tani tu gilano Fenga tu Kohinoa ha fa mai to ki ne fika valo kere bi falata tari be tu gilano Kohinoa ala tu mai ki ne bregawi William tu a tari tu gilano Kohinoa
Tolongi lolo me ki he ne fesi finga tamilo I be mapola. Ha tonu e tari tu kilalo. Ko inoa to e whafoki mai ki tua. Wirea mi tua tani tu kilalo ko inoa. To ha ke tolongi mai ki e si whātua fui mara tolu. Ha me ke prekawi ki kini mau rere e puru te finga mai ki e mara tolu ka en homo puru mera nima. Ko tēnā whoki mai o Sigalamo, la tolu e a Dominico Nau. Sigalamo ko ni, o whianturai mita waua ko i a Rihana. Kamai Sigalamo, nau, toha ke puru ana tu mea ki a fuka. Kahi marunga fuka, halo mui fuki ai a te vita hangana. Takai te pita whakawhahake, poke tu ia tō tahati mi koe ri hau naha, te ka aki ki laho. Takai a gai, lako mai te mi koe ai koristonga, I ka matawhi mai ki loto pia mo tua, mo re puru ki ri hau na, lako mari hau na ia, hame ki loto ki he reo kolo. Ka whakamai ki he reo kolo tari ka pakau tari whaki ki te one vea. Tari e reo tu gilalo. Takai e to nau. Whawhanga te ni kau fōweti. Mora e mege tūkia. Nicolas tūkia. Tari e tu gilalo. Nau. Whawhaket mege ne whika walu andelu pāre tua. Lako re temi ko ia a ria hona te whakawhahaki ko ia malae. Hao kewe me tau hoa koe a te reo tu gilalo. Nau. Hao mege he tokotahani kau fōweti ka hau me puru mera nima. Takai te mo e matatolu ko ia te re, tohon ka te ni tau ta aufa. Takai te whakawhahaki ko ia malae, wau e tau magi tau hoa ko ia ria hona te re tuki lalo. Ko hinoa, tolong magi loto ki e ne whesi, tani i tuki lalo, ko hinoa, whingat whara tāme pulu. Tolong magi loto, lako magi ene sekeni ta ai. Hao magi toa ki hangana. Whawhaki magi he kapakauna, tuka tau te ofa rea ai manu. O ki tuhi whapiki lalo tomi tau ua ko ia ria hona. Mai whiwha mau e tau tea e wha mau a tere koe hou me ta whaaki I he rak. Maga I be e George Fukufuka. Kai nea kahi mai o auti mai I he tualaina mita waua pe ko I a ria hana. Whenga maari e ia ki a Virea Mihifo. Ine rie bulu. Virea Mihifo ke rie bulu kiloto. Mai ti meria hona. Kani au di toni ma be ria hona. Torongi atu. Heu be e hua ke nau tawhaki. Iau me kei be mo e whawati ka kuwaka pita no toa atu ia e hiwa tupou pe mai timi ko ia koristonga. Whinga kakalo tai be mo e tokotaha kau tau toanga. Whapite ta hoa me kei timi ko ia ria hona. Kani be tu kilano ka e tau te e whakamau timi ko ia ria hona kono tanu e pulu I e kere. Tepi whakapia ko hinoa. Hao me kiro toki he tokotahani ka whaweti. Tari e tu kilano hange tau ko sifa tū fui. Lako ki tua. Ina takai be me hua. Nono e me ke preka ui. Tu uro atu ai. Hai homo e pulu mero nima. Koe te nau Sigalamo ai ka e pulu ia Dominico Nau. Pia mea ko marunga ria hona. Kai tau te hai whamau I a tere. Maka I peria hona ka kai toa auti. Hifo, tolong mai pugoto. Tok ni mau wai fo pe ia e hua.
Inga lako me giloto kia Samuel Palo tani tu kilalo. Lako Maria Honai, horo mo ifike ai pe mo reo kolo. Finga hafe me giloto poasika. Lako mai Aria Hona. Te foke pe a poasika ne ma pulu ga tari pe tu kilalo. Lako tim ka Aria Hona ara tu me ge maratoru Graham Segona. Tari tu kilalo. Now to hake mora et me ge ne sekeni Samuel Palo. Pomu i maalunga mai vila in halfway holo mui fokia te vita hangana reo goro ai koristonga te vita inga kakalo pika ne fafoki me ta fakfahifo ha me gitu age ne kapakau ai thing aka fakato to e kapakau ofa rea ai manu ma pe ria hona now ala tu me giloto ge ne reo kolo poasika to akahi maalunga mai poasika hifo pero to perepela te ka to piloto mita wowa Takai fukai kapakau ko ia ai koristonga henere fihaki. Laku atu ko hinoa. Ha o te tahua ko dia hana tu fikira fenga tadi hana fafiki ke pulu. Taunte ai fa mau ia dia hana. Kono tanu e pulu kere kere. Te vita hangana maka ibe pulu ena kahia tu da fakfahake ko ia malae au dia dugi e vela ni halfway io pira mi tango fulu pe ko ta fa ko ia ki va ko mi line halfway tolo magloto toni mai fu pe Carlos Sau ala ko mati mi ko ristonga ha me ki he re kolo no ia pe ko ta ni ko to au afu fa ka ai tani tu kilan ko inoa Hau me giloto ki a hiva tupo. Hawhera tupo hau ma pulumere ni ma volipolo i mai Aria Hona. Kai tauti ai whamau. Tauti ai whamau i a Mariu Latavau. Pe whamau e tari maalunga. Tauti ai a kamarunga Aria Hona. Te vita hangana. Maka e tuku e te pulu ke hilai ni auti. Hangana akahi lolo a te pulu hau pe auti mai o fia te lai ni mita wowa ha ko marunga Aria Hona ta fanki fahi fuko ya malai pulu ya sai le vuka waske toronga do heve pe huwa ki ko hinoa toronga me giloto ki NFC ki fenga afe me giloto mapola koloi to takaya tu tari tu kilalo ko hinoa fenga step por be menau fika valo gere bi falata ane mono no ke rota ga fo wedi ha mo ke ta ho ko Aria Hona porque tu bi olunga ye go tu finalo ko hinoa to ha ke ha me ke tu fui to ke tu fo kilalo ko hinoa ha ke por ga we Carlos Sau porque tu be Aria Hona na fenga me fa fiki ke bulu ko hinoa to ake ala tu me giloto ki NFC no et begi tu ki a fa ta ai ta fa ko ya malai to ki tu i fa kilalo ko inoa ma we bolu ga ni akahia tu habo i me be poasi ka ga ho mo bolu me na ni ma ki nok on ni bolu ia ko le na foki mai ki sigalamu ka bolu ia so ki vaha ko hinoa pe mai koristonga ke i tu ma be poini papa to kai ko tolu Aria Hona te ke biga kai a tere salam ko ni vela ni tawo ko ia ko marunga Aria Hona ko hinoa tuku i me bulu giloto kia hokoloi hau me gia ta ai tari e tu gilalo takai ma ko hinoa whana ta me bulu lako me giloto ulu gilalo ala tuki mua viria mitua ko hinoa whenga whana ta me bulu tolongi at giloto i mei hao atua i Siosifa
Taria Tugilalo. Koinoa, Fafoka Magiloto, Carlos Sau. Taria Tugilalo. Toa ke tō tāka fōe tio ki hanga tonu en bego puka tuk mai hana tō Fikilalo. Koinoa. Para tu Magilo ki he tofu i mara tō Fikaluangi. Taria Tugilalo, Siosifa. Toa ke koinoa, laku lolot Magiloto ki hangana. Pelu ki mai hana mai homa bulu ia. Taingai mai hana bulu. Taria Tugilalo. Takai atu Dominico now. No ade blogi he ne breakaway. O ke whamau ke whoki mai ki he nok oni. E koristonga ko ia te nau sigala moi ka polu ia Dominico now. Pea mai ako marungaria hona. Whamau sigalamu Dominico now. Tua de Brugiloto Mori aki atere Awha ta ai Hao me ki toa ki he kapakaure ai manu ka kina maurere e pulu Tai maria hona e vai ngai atu Toi foi e pea mo e whesi ka iwi whamau tau te e whamau atere Tau te e whamau ko ristonga ko e tari maulunga I tau whia whamau Mai tokanga ki he whesi a ka maurungaria hona George Fufuka Awhata bebe a mo e lahi ko ia e whanki vai I loto mala ia ku perepela ngai ko whakatapu Awhi whamau e vainga ki tolu ki he noa Whamaro I e wetonga I ko tā businessi Ia I e time te tau meu malu le rei Kawin I aho whawho whampito Ki he vainga Kai ki a ha no wesia I he Fofonga e laa Pe koe uha Malu le rei Be hangi mai mono ea Me he te whaki whatonga hifo Emne tau ki whai ngau e kau Toke tā ki whesi ko I ako marungaria hona George Fukufuka Aku whewhamaro I ai be Mayday ta whaki ona toka kina ngai ngau ke ke whika aki be me computer Be koe search Koe anga ofa timba I whangau pilo revo 5 star be me tau ta whaki ko I aki he varita Wharikai 12 seafood E se keti mo deisi na fuko anana Kau tahau ta mea kai hanga tonu ki Salt Lake City, a Siane Loa Seri. Kabera Construction si Maufanga, kai pe foki ki he Bueller Spray kai Tauriki. Whamaro te be ki he Pacific Plumbing Service o Whasmaiawhi, Somi bia mo e Takeo Trade, Drink Enterprises, be me nau whalewa ke kehe o kawe pahansmi Maufanga. RLF, Plumbing Services a lot of Whasmaiawhi, Daulanga Trading and Trade Services a lot of Maufanga. He fit a cool rule, be me nau ngahi nau haia me he peo man mataongo.
foki tua e kapakau ko ia ria hona ko penioni de hauri o be ko concussion te a ie time da tau pe be me ie ka o fa mau be me ka official e lava pe ia e to foki ki malae kai holomui mai ki mui a kitione vea aia ko ne tu pe reva ai kai ke to e ko pa ko foki ki tu a kitione vea ia ai na hangi be ko blood bin kana e tu ni ka fa mau ne nai ko ka ka to ai be va inga ko ia si o ri mai re ka be me he ko fa mau na be de foki ko de foki ro to mala ai a penion ni li ha uri ka taki kai foki ki tu a kitione vea ka ki hoko de fa inga ia la kwa to nau al me gro to gene mara tolu se kona ha me gitu kai homo pulu ya be mi ni ma ko ya opinion ni le auri foki tu kai ma ka be ri hona ai be auti mai ke vela ni ha foi foki mai ki he laini auti pulu ia viria mi hifo hua ko marunga ria hona laini auti tosi be ko marunga ria hona la quatu FIFA e tau hoa be mo fosta la tu tani ki to gilalo Domenico nao la quatu fute mai be mo to ta hai mi ko ia ria hona ai tani be to gilalo nao la ko kitua ele tau to a da fa ki fa ke fa fo mai kiloto ha ku ngo mata tolu ta fe mai mo se kona fa fo ki mai ha o mi ai ki ne sakeni palo ki ka pakau ki ne mauri re e bulu tani be to gilalo tau te e fa mau ko ristonga ko no puke bulu kere ki holomoi Italima Akai begitu Audi malani Audi no to mita wo ko ia golistonga Rene ko katoria hona ia Viria mi hifo, viria en piloto. Tolong tu. Fa o mai moria ai a marunga ria hona. Teke. Afi ki to a movete atu. Ase mai nau. Hat mai lato ki ne hua ki fesi. Fesi la ko mai ki to ki he senta sene pangai. Kamata hawa da pangai me ke ta ho tari be to kilalo. Nau lago gene tau to a i kamata ka kalo mai loto palu tani tu gilano lago mai nau ki a latu fosta latu tani tu gilano Domenico feinga tu ke farata mai puluga go to be forward ho e de be fihi tu gilano lago tu rafia tu pe mo aku marunga ria hona tuki do ria hona de fa ko e malai nga onu pe mo tuki atu tu vigilalo malo bito no mal i mai atere la ko mai ria hona ha me ke fesi tolo me ki to ke hua na ki fenga
Hau me kepe me tau hoa ko ia te reo peru kepe ki lalo a whata ai. A hutoi fe whamau. Whoki atu ki he mitani makarenda tau ko ia te re tepi whawa peria hona. O wheterainda tau. Tau te ako ni. Hana e whire ria hona. Io te whire peria hona ke na waka ke kolo. Whaonga e rewa e whainga maari o Samuela Palu. I ene ke ngingila ko ia e puti koula. Te ria na makohi kai tamere. Ke taki bea ko malunga ria hona ko tolo ki he tika kaka ia atere. Palu o si foto o pulu. Ma ube hanga tonu koe ki he kolo. Ka mweni aka whainga fua ki a Palu. Palu aka he hu. Uno ki kai koe ria hana ono. Ke noa. Tātana ki poini pe. Foki magiraini hafoi. Trompo atu rea hangana. David hangana. Ma'u be ria hona. Tu whigiralo whinga wha rock. Lako mai a ria hona. Palau I mai a e se kona. Ka tari betu ki lalo. Whinga to nau. Mono e mei ki a fuafuka. Kahi maalonga mai fuafuka. Hapu enu pe ia David hangana. Ei he roto me tango furu ko ia a tere. I lere whakapapai a tuato malai. Tari betu ki lalo. Toa ke ia e kohinoa. A kahi atu ki he tawhaki whahake. Towe pulu te kātu. Takai ke ere kolo ko ia ria hana posika. Nau ki tu tau wheturi hake hei whahake ke tari petu ki lalo. Nau, tau te hei whamau ia ria hana. O tau whawhia tu ki he kakato e taimi e ko ngā uruaki. Lako mai a kohinoa. Tari petu ki lalo. Ka wheki loto. Whenga tō kohinoa tō hake pulu. Laku whakarakaru mea ki loto ki a tua. Wawe pito no tau hoai. E whamau nei no koni ai ko te nau sigalamu. Pulu ia a Dominiko nau. Pea mai ako malunga ria hona. Sigalamu ko ni loto mita wawa. Ka whaki whahake ko ia malai. Hofi mai begi loto malai. Kamau sigalamu. Tau te hei whamau ia tere, wana holo ke sigalamu. Tue holo mui magi mui, mita nima. Samuela Palu. Maka ia akahan ki tua, au tia tui ta whaki ko e malai. Wau anga maari e laini hafoi, me laini tango fulu kong kere ko ia atere. Heu foi hua, holo mo whiki a kohinoa.
takai mai ata ai to hake pulu tari tu kilalo Whaoi Rock Koinoa Rako mai giloto Ia fia doi bea mo e tau koe hua Carlos Sau ai tari tu kilalo mau bea tere Koinoa tolong megi hangana ta whakawhahake koe malai a kahi maalunga bulu halo mui whaki a poasika mau beika kane te a kahi mai hau kaki auti hangana tere maa de honai bulu tari atu kilalo nau hao megilo toki hen matatolu manu o kafoa hao manako fua tari atu kilalo nau la ko mati mi go ya dia hona ha mega palo ki finga tami loi be kane te a fe ya no ari mai ge nau breka we se ne to tari tu kilalo ha mega fesi trongi fa fa ke fesi kilo tamala ya mega ta ho ka tere tu ho kilalo la ko tu dia hona se kona te tami loi be kane a fe tu tari tu kilalo to fa ge nau wa mega ta ho tu kilalo tuki ando ya dia hona ia na vai nga ade tawag fahagi ko ia mitawa ai golistonga ke mau be dia hona bulu tu fo fa Iraq tau te ai fa mau ya dia hona kono puke bulu i kere te bibi atere hanga tonu i mai tari e tu gilalo o va malen mitawa ko ia o atere be to hage me ge do ta ka fo iti hiva tupo tani tu kilalo e fa mau ke te holomu ya dia hona maka ibe te vita hangana he mai lo ate bulu gitu o auti how did you get in halfway tono hei me kakato ko nga uluanki tarang magloto hei fo be ya huwa i fiat mo tem kakato me tua hangana tari embe tu kilalo lako mai Koinoa tari be tu kilalo e fi famau no nokoni no e kakato e be tai me ko nga uluanki ke tanki ko malunga dia hona ko ono ki e tega i bige haka i antere ono ki he noa whenga maari ko e tau ki foki he ki e friset waka i e tau ngahe ngore le ki mo e tau foki mai ki hoko atu e konga whaaosi ko e tau lahi ahoni me he pangi hala no malo bito vei pa i honi ai whangala ione me he funga mana mo ui ai koristonga kai pe foki he tamai ki koe bea me he otu whare si ma ai abiako ako maalunga o ria hona o kua te be whamaro to unga i moni me pore mo ka unga aue ai komsoni whamawhora ria tonga ki he taki pe mo pore ka unga aue i he ngahi kau tahani mei rekta whanki ono toka ai kina ngahi ngawe ke he kehe o whikau aki pe mo i kompiuta pe ko e search anga alfa timbra i he whanga o pilo revu 5 star pe mo i nau ta whanki wani tau Wharekai 12 seafood a segeti mo te sina fukoi anana. Kau tahau ta mea kai hanga tonu ki Salt Lake City a Sione Lo Seri. Kapela Construction ti Mawhanga and Buillersburg ai Tauriki. Pacific Plumbing Service o Fasmoyafi, somi be mo kau taha ko ye taki au trade. Trank Enterprises be mo nau kawa ke i ngai fliva o kau e punch me Mawhanga. RLF Plumbing Services o loto Fasmoyafi, Daulanga Trading and Trade Services o loto Mawhanga. Fifita ko room be mo nau ngahi nau haya i he pei o manu mataongo.
Star Group of Business ihe whangau bilorevu, JPA Freights Limited, me masila mea. Bele store bemo e water shipping, Levedek Pest Control, donga bemo MTM Trade o maufanga. Utla mea kai ki Amerika a LV Intermodal, Import and Export Food LLC, kai behefo ki mate matonga taxi. Mau inga au pito ke whakapapau i ko email o kuke mau o mai me toko taha totonu. Tokanga i ho whakawa ngai attachments belomi ngai link o mai ha email. E malawa peke ngau aki eni e he kau whaihia ke kai ha asi ho ngai whakamatala pere pere ngesi. Tokanga he ok malawa ke hoko eni kia te koe. Hanga ofa timpa, kau taha nau langa fo o ke wakai he taimini. Ko ngahi nau langa mo e papa ko toa meinu sila. Te tau whamoni ho mauhingoa ayanga ofa timpa i hao au tonu mai. Ko e mau tuku pā ke maa taha pea whaka atu i whi unga mo e ko ngā honge paangani. O mau whahauku whatongia me he whanga o pilo levu, ta whaake e auto saver. Me he moni te ki whalaite i he walu pongpong i kia ni mai fiafi. Pe i aho tōna ki me he walu pongpong i kia taha waho a tā. Whika telefoni ua tolu ni matolu wha, pe ko mau emaili sales@angaofatimba.to, pe ko wakai e mau website a www.angaofatimba.to, www.angaofatimba.to. Whika telefoni ua tolu ni matolu wha. Star Group of Business mo te whaki haia mea lere, rent hao mea lere, i o hawhainga mo tolo pete ki whemao. Ta tau peka o au ke sā tolo, mau te kowe sea ke mea lere, sea sofa, sea ki peito, sea ki ofisi, ka ke whetutaki mai pe. Star Group of Business hala tau whaahau i whangau pilo revu, tū whiangaki mo nova motua. Telefoni whitu whaono ono tau noa, pe whitu whawha ua tau noa. Pe wakai mau pesi Facebooka, Star Rental ka tonga. Star, oku wawe pau pia whalala anga oni e nau whai whatongia. Star. Taulanga Trading and Freight Services ai kau taha whiawea container mea kai aisi mei tonga ki San Francisco. Pea ko mau whakakau mai mo Christchurch no sila i he mau sevesi. Aki pe mau whakaamu ke whakaau ho koloa whakatonga pe ko ho o tangai talo. Mani o ke, kape, kumala, mei, hopa, lai lu, lai pere, ufi, na mo kiki mei o seni iyo ke whakaau ki ho whamiri. Ka inga mo mahi ni, ko eni pe kau taha whalala anga pea wawe e mau whaifatongia. Whakaikiki ke malolo atonga ke walu fituono ni matolu fituono. Semi taulanga ke walu whaua no whataha hiwa. Pe Amerika ke amaria taulanga matoto, nima noa, ono tolu noa, ono hiwa walu, Fatima pe mo tutu ngā whasi ke whika, nima taha noa, nima fitu nima, taha no taha. Pe mo pitanau le eveni ke noa ua taha, noa ua no ua, ua fitu nima wha, ki nusi laia. Au tonu mai ke o mau whetu wha ang konteina ki mau whanga. To uia i mui e senta whawhanua i mau whanga. Taulanga Trading and Freight Services. 5 star, mo mau tu whaaki. Mai ke telefoni wa tolu whawahiwa.
Pacific Plumbing and Services o Fasimoyafi. Koe pisinisi e tangata tonga po foloa tau ini toko ni e kainga tonga. I ngai fi mau whapalama pe hydraulic. I whaunga whalalanga mo oni mo pau au pito whatatau ki e ilo mo potona nei kuna mihi ako anga whateknikale pe zone me weringa tonu usila. Pe toi ngau e tau ai Cook Island. Pe ke ne ngahi ngau e lava me ai whanuani. Lau ka whenga maari e ni ngahi poto ngau e pure anga. Ngahi ako anga. Ngahi ngau e whakomisiale. Po tere, pe kio apnofu anga, ke mau toko ni atu ki a ngai palpalema whakapalama, whakatoka o hapaipa vai ki no whakatawhenga to tonu. Te mau lava ke whare i koe, whatau kei, mo a koe koe ke tawhaaki whakapalama, pe ko hano mono mono ha mau mau. O lewa te kutu tatari, teila mai ki e walu fitu taha, walua no ano, pe fitu hiva walu ni ma ano ni ma. Te mau malava ai mea kotoa. Pacific Plumbing and Services. Mau be foki mai, mau be gross mai kataki. Malo bito orang mata moala, ko re ki formal mau de pe ngai tala fatapu. Kai hoko tai pe hon oato e ola. Pe mo e fai giki o e taula he au me pa ke hala no. Mau e mo timilo to malae na fetongi kere malu mai e koristonga e ta faki fatonga ako malunga ri hana e ta fato ke lau tolo pu malunga to atere ivo belo to mita wa hapo bi e fika malu ko ia ri hana mono atu to pare tu ala to mai ki ne sekeni palo a o de mi ta ho ko ia atere na tu fo ki lalo to fa be to ta ka fo ti ri hana na ton mai ta ri to ki lalo Now, hau ngegia toa, tari tu kilana. Lako megia sekona gia manako fua. Kei fafoki atu, mau ia e koristonga. Fute atu, tari tu kilana. Senga tu ako hinoa. Lako magiloto gia ne breakaway, sau. Taftuk mai beria hona. Ko hinoa. Kena breakaway fika fitu, afia tu motua. Kai homo belum hino nima. Di fefa mau. Na foki megi sigalamu. Polu ia Dominico nau. Na komarunga dia hona. Oto mita wo ko ia komarunga dia hona, tafaki fahi foi malae. Fa ko me sigalamu ko ni. Pulu ia nau. Tohake. Tolong tu me ai a fuka. Mau pe fuka kan aka malunga mai. Hak ia gitu agi e parking ni. Mo umiarere. Renau te bia i kai pulu ia sa de vuka waske. Renau te toni ma pe atere. Toi foi hua ki a koinoa. Koinoa ala tu me ki no to ki a koloi ki e to ta ka forward. Tari betu kira ka ko tua. To koinoa. Ala tu me ki no to ki a sau. Carlos Sau. Tari tu kilalo. Whenga toa ko hinoa, toa hake pulu. Ala tu mea ki a uitaria. Tui foi ki lalo. Ko hinoa. Nunu ia tupe mea ki a hiwa tupo. Puke tu ia i ria hona i olunga. Kai tauti hei whakamau ia ria hona, koe tari maa olunga. Tonu e whakaukau. Kai mau e tō tahai lao. Te pipe a tere, ko inoa. Lako gitu e whak whaake, tari e te kilala. Paka gitu mea mege ta hoa, whenga mai a ria hona whara tāpuru, toha ke pe e hawhe. Nau, atahi maalunga pitu ke ta. Whoki fuki ai a hiva tupo. Lako mai gitu a, fuafuka. Whenga stepu we mea mege ta hoa ko e ria hona tuhu fuki lalo.
To ia dia hona pulu. Ai pe fa mau ne rock knock oni. Ani te hu magiroto ki tio ne vea. Ai maroro ai pe penio ni reha uri. Ka pakau ko ia dia hona. Ko ina hoko ai knock oni ko ni ki tio ne vea. Ko de na usi alamu. Ila ni mutanga fulu ko ia. Ai ko marunga dia hona. Pulu ni sio ki vaha ko inoa. Ka mau usi alamu ko inoa tu ko de pulu giloto. Tohak. Ako mai gene fesi fofok. Ako mai gitu aki he kapakau. Seke mai giloto henere fi haki. Taka ya do atere da faki. Fa hake ga wa pire ta ho aki dia hona. Asme bru gitu a. Malu mai dia hona. Kai fi fa mau tau te fa mau dia hona. Tau te fa mau dia hona ke shoulder charge. Te pibe antere. Au me giloto, poasi uidaria. Karia tu kilalo. Ko inoa. Lako loro mai gene tau toa, hage fesi. Ora me gitu ke senta kire ko hangan kire tao. Mari au pito laku mai ko ia ko ristonga. Kaya ko lere mo me alere lo tomala. Ko nga be ma fana ka u kai ke ka u ya ki lao ko ya vainga. Kuna ke ko ristonga lima. Ki ona ko malunga dia hona ke la ke me ka fahu. Kau polisi ki me arere ko ni uge parking ia lain tatao kako aka frahu ini me ya sifa tu piloto senta ko ristonga Hoko te taimi. Ngawe mai kau polisi ki he sare te misi ni koini. Na dilo takai mai roto malai. Kako tu pulotu. Pas foto en puru dari mita wo ko ya ria hona ni mita ki 5 kiloto pe ono ele na utfaifo te broto akahi tau e fu po hala tu ma be kai 5 ko ristonga e ono ako malunga ria hona e fonga ni ngawe ke ko listonga na tau to a tu ke yang e ola fonga ti ko ia ko malunga ria hona paun mama fa pito kage to no be ria hona ia ma be atere tu do ma ki mo a pe mo hi na tu bo kage tu kilalo mona tu ki a fuka a koloi ka malunga pe Kalau mau hifogia yang puasi ka dia kalau ayah ko malunga dia charge tau dia ko goristonga aku be mai breakaway va me bita bita ho ko ya dia hona aku pa pa se be antere senda kai alu bulu di mua mari aku tak nak tahu be fa mau ir no pek pe ya o goristonga ke la tahu ila lo kolo ben
bito. Kuno kai ko Kristonga o ngofulu. Tata ola lo kolo fo kien ge ono. Kawe ni aka fango fo au bito ia. Kia tu polotu. Ni tafi fa mau tai mi na ui ni konferensi be mo to kon fa mau. Ko va inga ko ni ho ik mamatampure e mahino me ai timi e taitari mai me se a langi ko uruaki mo i wa go ma mai me ai ko ska tu boia. Mo timi ko ni to fo itahape. Ko timi ko e malo hi ni ko ia e hu taitari mai ke semifinal pe mo ko ska tu bo. Ai ko uraki mo ua na malo lo fa hawo tari ai ki he semifinal pe fe taula ki le mai tolu mo ono fa mo nima ko ikuna ko ai e semifinal re va pe mo ngo timi hau fa reva ki he final ko ia fa fra ko ke wana o ta tu pulo tu o si foto ko pulo manga ki mo akahi ala tu fa pe ya hu Kuno ke kai o tahaua ki he ono. Tahaua e Kristonga ki he ono ai ako malunga ria hona. Foki mai rein halfway kamara me George Fofuka. Ma ko malunga ria hona toro po malunga mai kai no pe te fenga be ria hona ia ma e puru vea kitione vea tu fe pegilalo now ara te mai he ne ka fo di pan ma fa mana ko fo tari be tu kilalo now penga tu to e pulu toro ngia tu ke ma heta horo mu fuki palo ki fenga tu ura ki mo tari be tu kilalo now ra ko me ge senta afia ke ia be mo pangai sione pangai tare tu kilalo now kai taute e fa mau ia tere taute e fa mau ko Kristonga ko tari maalunga ia feri ai be ai ako malunga ria hona now to finga be ge kolo modo ko yang mo to ki mai te kamata be ni ko nga honoa ai te tau e ua e Kristonga aka hi hu ko e fofo a taude ai ni mai ako malunga ria hona i ko nga ua aka taude ako ni me he tari mi tango fulu ko ia e Kristonga ma upe hanga tonu ge kolo whenga mari e ia ki Samuel Apalo whakako aka taude ako ni i malu mai ea tu ko whenga mari e ia Apalo hai malo hita hati ni akahi aki kai hanga tonu ia ubi ge kolo Apalo manga magi mo akahi alu ato dulu ala te bulu o ha ubi ge kolo kai ge hui ma ubi ai ko hinoa ya akahi whakafoki mai holo mui foki ai poasika le kolo ya ko malunga ria hona takai te whakfahaki o malae Kau me ke tahua ko ia atere. Poke e be tu fikiralo. Ai holo mui me vai ngai. Ai to ando to tahan Nicolas Tugia. Ai te ko Tugia tari Tugilalo. Now. La ko mai ko malunga dia hona ka ke ma tahan pulu. Foki foki ai tahua ko ia atere tu fikiralo. To to no na finga tu ke fafiki ke pulu. To ia now. Tau te fa mau atere ko no tano e pulu. Kau atere ko ni la ni tawo ko ya ko marunga dia hona. Maka ipi Samuel Apalo aka itu auti. Kau te ke vela in halfway ta fak fa ke ko ya malae.
magiloto e hifo ka ke maureri hata nok one ateria ko de na fok magi sigalamo puru e Dominico nau ya ko malunga dia hona itu mau pekai ko tahu atere ono dia hona fok magi sigalamo o fe pela in halfway va wanga mari oi va ko in halfway mo en mitang fulu to ke nau lak magda to fofuka palo lagi finga ala fato palo mau pe dia hona ta mini pemena senta hada mena tu ta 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 afrika ta menai va pe pe tere ko tu ta fok magda ta perga wei fafitu ko ya dia hona ha mega me tau hoa homo polo beni ma ko ya perga wei dia hona fostala tu mei kolonsi ai be ai fostala tu hele ni ta dau va au pitono tu di mai atere tari fa ta habe mo homo buru me ni ma ko de na usigala moi ni tani magrana ta ko ya atere puru ya sio gi baha ko hinoa toto at piloto malae pe mo pere a tu vai lala tari faki me hi a kumarunga dia hona tau te fegi ke whamau ia a atere e tolo bulu he sigalamu tolo hanga ton kiloto ia fe tolo bulu e koni kake te pipi a dia hona a fe antu tari e tu kilalo to hake ia hangita ko se kona tari e tu kilalo hau fa papai pe to hake nau ana tu meke he hua whenga ma atere ke puketu i olunga un game ai Tuh kilalo, five rock. Tuki ate forward ko yari hana. O ata mai ta faki fakake malai ge la ko ri hana buru gitu a. Kau gilo to be i fi. Tuki ate be ri hana. Ha grenda tao da tao. Ata ko mata tolu ko ia ria hona Paula Manakofua ola ia na o whakataha ko ia ai forwardi ikai ko ante lu pare tu fika valo ko ia kumarunga ria hona kai unha ke kai o tahataha ke gilau ke mua ka whakahu Samuel Apalo e whako e ka whakahu kahu ene una ke ni hona tahan tolo ki tahau Kako Samuel Apalo, as foto o buru. O meu foi me ver admita uwa. Palo, lihat me me fua ke kolo. Mangato, akahe. Halo, ngato no ate buru eta faaki o hala. Toma be kai go tahawa ki eta taha. Ange ko ia ko e fala vene na yange o timi ko ia ikuna ko hanga tonu ai be o taidari mai no e korisko tu bo ki he semifinal o fiawin ai ko puka ai tolo ai se afika uruaki to ene se afika ua ko ai ikuna ko ia ho to taidari ki semi Fetong magitua pe mo afufa ta ai ua giloto a David a mafua fetong mai kake toro malunga mau be to for fire rock now art megia
Deu ko sekona, te ko waske. Tari e mea tu kilalo. Nau. Whawhaken mega fuka akahi maalunga mai pulu. Hifo kia mafua. Whaken mega loto kia haangana. Haangana. Akahi maalunga pute haangana e pulu. Romu hifo kia i ika, puasika. Hawe megi tua ki he tō tahane kau tau tua. Me tau ko palu kai tari e tu kilalo. Tau te he whamau i a Koristonga. Tau te he whamau i Koristonga. No tanu e pulu i kere. Hio, e taha mo tari maalunga. Ngā kai beri hana ka kahi ki tua auti. Tō ki loto bea mo fusi tupo me i he akamarunga ria hana. Hua kino toa fusi tupo, whetongi mai bea mo Mariu Latavao, huka ai ako marunga ria hona. Halako mai ria hona ia. Tari bea tuki lalo. Tuki atu e timi ko ia ria hona. Hawhetu, takai mai bea mo Brekawei ko ia ai Koristonga. Tari e tuki lalo. Ria mi tua. Toi toa hake, ka haka fōweti. Awhi maki loto puke tuu ia e ria hona. Tui whikilala. Toa hake kia hangana. Pomo i maalunga kia ataka nau whari kia tui lalo. Harumu whikia puasika. Tuku takai atu e bea mo e au kia ta hua koe a mafua, tani tu kilalo. E toa hake toko taha kau tau toa koe a ria hona. I kamata awhi mai mo tari e tu kilalo. Toa hake pei e nau akahi whakafoki mai. Foki ai whikawhanu ko ia ai Koristonga. Hanga tonu atu, kerepi whakalata, tari e tuki lalo. Tō hake kohinoa, aratu me kiloto, me teo ko Bousi Mavea. Lako atu ai Koristonga, aratu me ki hangana ainu whi. Aka whakatoa atu, ki tō karo tō ako ia ria hona. Maapika tere o tatao! Rewa ke whapapau me whamara ni auti. E atu koe ai puna hange here ko peta. Ma'u pe polo koe. Tonu au pito e whakauta uta koe a te vita hangana. Ngana pe koe kapteni pe ato e. Motu koe playmaker i a tautoa a koe a Koristonga. Tonu au pito e ni whi aka whakatoa koe ni. Horomu ia tua ria hona toko ua koe ni peke na maurerei. Hangi koe taranoa re nai ange. Ka ngau ea ki he Koristonga ai tautua a. Koe tautua a rerei au pitoia. Nau ngau ea ki. Una kai taha whitu ki he tahataha te ke lau ke mea ka whakahu. Tupulotu, e whaha koe aka whahu. Sami lo seri, e aka marunga ria hona. Hari hua kiloto, peko hai tene whetonga mai. Tautoa a koe ria hona. Tupulotu, tolo mai, akahe. Alu whai puru o korosi ai kolo hala. O mai bekai koe taha whitu ki he tahataha. Taha whitu ai Koristonga, tahataha ko marunga ria hona. Whakamagira ina hafui, fofuka, a koloi, tropu maalonga atu. Hapo me bia e kohinoa, ne te akahi whakafoki atu. Poasi ika,
Leo kolo ko ia ka marunga ria hona halo muhifo. Si o mega ne akai. Whakalata. Ala tu megi hangana. Takai tu tamalai ni tegi hema. Ala te bulu. Tau pita tamalai. Ala te peka wave au pita turi hake karistonga. Ala bulu itu auti. Kolo muhifo manu mohe tau. Mo sami lo seri. Ka kua vave au pito e whanki paiki a me e whamana mo ui. Ona ora begi tua pia mo en pulu. Koe tena aloen au te ega en pulu e a koristonga. Sai le vuka waske. Tolok magiloto heu pe hua. Koe noa. Lako mai timi koe a koristonga. Hau megi hangana. Tongi lolo me megi toa kia mafua ki tui fuka o tatao. Ia ko hae tūtū ne whamauren auti. I puri e ku wakai pe mihi kau popo. Ia kai ke tatao i. E whamau e nei nokoni. Koe te nau sikalamu kai pulu ia ka marunga ria hona. Sikalamu koe nilo tomita waua koe ia ka marunga ria hona. Ta whaki me koe ki he tawhahifo. Ki he grandstand koe ia o halano. Whamau e sikalamu, pe whamau tau te Afriki ke whamau e atere, pe vave hu koe sikalamu. Kotoa ki atomala e mo videa milangi. Maka i pia fuafuka ka kahe megi toa auti. Auti me peki lai mita waua koe ai akamarunga ria hau nāpe. Pulu ni a waske mai koristonga. Waske. Tolong mai giloto. Ala tu mege nau. Nau ki a fuafuka. Hat mege senda ki hangan nau tu ta fetu de ta fa ke. Ha o te be. Ano te be ngai ta o ta tao. Oi, kolosi ai e koristonga ai rai nei tatao a ria hona. Una ke kai o uaua ki he tataha. Tika ki lau ke me aka whakahu. Wanga foki e tautua a ko ia a ria hona ki aka whakato ko ia e reo koro koin. Kai to e aka hangana. Pe David hangana ke nau rovange ke ko hai raki au keng tatao. Kage tu bulotu fa ko aka fahu. Toto al jota malai mo pae brown ngari fetongi mai huka ko ko pego mate tolu o si fetong mai fuka mari ula tavao ni nai manga magi mo akahi alu fra fo fai puru to kolosi pe kolo ohala. Toma be kai ko wowa ki he tata ke te ko kapaka weni ane fa ko ka fa ko ni ne re fi haki
ngau agi be ria hona na forward tuki be ai tu e ngari whainga maari ke whalaka e poini papato hikai kake rompatari hauna mau be e kohinoa alat magiloto anga te ko whakalata kan akahi maalunga i e pulu horomu hi fuki ai ria hauna takai mai akahi whakato apo e be mafua ki kamata takai atu giloto ka umai ki ai tahua koe ria hauna puke tuka i be olunga a ui whi whakamau e tari maalunga e whi whamau koe tari maalunga ngai tau koe tautea koe ni tautea i a 4-star lātu tari maalunga ke nau koe no aini ki fwoi aka whakato tepi pika aka hi whakato atu horomu whuki aria hona o wani maa i pe ia Foke dai pegi sigalamu ga pulu ia se givaha kohinoa pe mai kolistonga ama sigalamu taftu mai be ia hona more bru igri hona la komari hona posika akahi maalunga bute posika kai fe famau tauti e famau ia antere ko no horoki ko ia yo tauti ko ni foki begi he mitani magrande ta ko ia ria hana te pipe ka akahi maalunga magi to auti Toto atu mo sila lau i bege saia tupa. Kari whaki huka mo e maratolu ai koristonga. Ake lako atu a ria hona ia. Atu me ke poasi ka poasi. Aka hita whaki koe malai. Tari me mea i pe mo e tautoa koe a tere. Hanga tau koe kapakau. Whihaki. Nau tūra ta o te pe ai. Ka kuwawa pite au me kai tau hua. Tari pe tukilala. Pe whamau nei no koni ai. Koe te nau sigalamu kai pulu i aga malunga ria hona. Whetongi mai be a saile vuka waske mei he koristonga. Salapu ni lo tomita wo kon kere ko ia ori hona. Alako atu kiloto mo hrifa kini makatoa. Ika kairea. Nai teo ko aripate toa moheloa. Kage aka mai le koro ko i aria hona. Taripe tu kilalo. Taripe tu kilalo finga wha rock. Now, lako magiloto whakalata. Nonu me bien kia tua. Tari e beto kilalo. Te aiki fu aka whakato i hangana. Hifo be i he loto renta tao te katu i aki raini mate.
ko alipate to moelo ani togi to at ko ni fetong mai tu a kalsau i to lai ko fetong mai tu a me he kolistonga age ma be e fakalata fute atu ki mo porque tu be ri hana tu filalo o valen halfway la ko mai ki hangana te ani fi aka fato malo fi aka fato ko ya aru ya ki lai ne mate io fonga be ke to ki e vainga ko to tu ko e vainga ke no fo be kon kere ko ya ri hana mo aru pe puru ki tu a auti me lai ne mate ke to starta mai pe mi ai tu ko e poini pa panto hikai ua a tere ta hari hana io toto a to mala e pe mo alipate to mo helo fetongi mai sio ki vaha ko inoa la ko tu falata hanga tono atu tari en tu kilalo tenga mai ha me giloto me teo ko po sai tupa tari en tu kilalo katoa tu mo loa ha me gitu ang ki kato ke mafu ani fi aka fato to be te ka tu gitu ke ni mate io voi fiat mo tempo ka to mi tu mo e fi ai be kembo tong ko ka kanto ai be va inga go i kuna ko ristonga ake kai ko ua ki he ta taula hi ahoni pe a ko e ola ia e tau vainga fa malo e ke tau nga hi ka ta business i ang re ton fa panga malava ko ia ke fa mafola tu ai tau lahi a ho me pa ke te u faiva fa fonga ia to e te mi faita gram po ori pe fo ki stand for the mafoingano ko onesi saloni na pe fo ki he pure o teknika re ho mau tafaki me he pa ki hala no masiva te mohenga ko sai lolo hea pe me he tafaki o tio ko ya mamani ya me motu ani ko bi ori au foki he ki e free set ho ko te tanga polo kala ma ko ya me he komsoni fama fona re atonga mala beto rak mata Hanga ofa timpa, kau tahana nau langa fo o ke wakai he taimini. Ko ngahi nau langa mo e papa ko toa meinu sila. Te tau whamoni ho mauhingoa ayanga ofa timpa i hawa autonu mai. Ko e mau tuku pā ke maa taha pe a whaka atu i whe unga mo e ko ngahonge paangani. O mau whahako whatongia me he whanga o pilo levu, ta whaake e auto saver. Me he moni te ke whalaite i he walu pongpong i kia ni mai fiafi. Pe i aho tōna ki me he walu pongpong i kia taha waho a tā. Whika telefoni ua tolu ni matolu wha, pe ko mau e-maili sales@angaofatimba.to, pe ko wakai e mau website ai www.angaofatimba.to, www.angaofatimba.to. Whika telefoni ua tolu ni matolu wha. Siang ke email di pemu agau ni. Teko ngai to ngan agau kai ha pa ngagon he internet di. Oi, kau hek ka pa ha. Ta mani. Ko fu email na me fetu esia. Kai ole vai fange. Pe kono tala me kau taha, ko ka akau ni pe. Me amari e leva te u cancele foi pe meni ko. O ku mau inga au pito ki whakapapau yung mo ni ngahi emaili, tohi mo ua, whika account pangke mo toko taha o whetu taki atu, pia toki totongi. O ku lahi au pito mo ngahi business mo ngahi pot ngawe i hono totongi ai ngahi tohi mo ua loi.
pakanga he ok malawa ke hoko eni kia te koe. RLF Plumbing Services o lotonu alofa. Ai kautaha ai tonga ma ai tonga iyo ki hawhia ma unga ue whakapalama, mono mo se vesi e tawhaki whakapalama, whakotuu nau whakapalama fo ou. Whakatau kei i koe mo whakahino ki ho o ngā ue whakapalama, ka bango o kai te ke whie maari e pelo to tā laa. Pea ki ngāhi pot ngāwe anga whakakomesiare, ngāhi api nofo anga, ngāhi bisnisi tau taha peheke ngāhi hotere. Laure wa eni koe whainga maari ke maulere ato solova a ho o palopalema, ka ke nonga pia mo whie maari e. Pea kia tek mo tolu o mo lorotonga